Tang salo kaisa pandani bisingtwi chengsawi rwjakha hasteni juda juda bosongni hoda okra rokno ADC haphangni bwkhaktwi honorarium rwmung. Nuwai Auditorium Hall nogo luwajijak o pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, Deputy CEM Animesh Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Swkango ADC haphangni bwkhaktwi hasteni juda juda bosongni hoda okra rokno ADC haphangni bwkhaktwi talo rang khokba rasai khe honorarium rwnani kok rwjak tongmani hai khe tang salo kaisa pandani bisingtwi chengsawi rwjakha hasteni juda juda bosongni hoda okra rokno ADC haphangni bwkhaktwi honorarium rwmung. Nuwai Auditorium Hall nogo luwajijak o pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, Deputy CEM Animesh Debbarma, EM Chittaranjan Debbarma, EM Boba Ranjan Reang, EM Rajesh Tripura, EM Komol Koloi, ADC ni CEO CK Jamatia, MDC Ganesh Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi kubun ojamarok. Ang phaikhe no khobor naharkha je borom rima to jotono thik tongo, diborni jora ba bohokni borom de rijak bai kha hinwi swngkha. Chini PU saheb sao na, borono jotono mai charina bebosta khlaikha. Kaham hamya phano nischoi jara masa ek ontoto mai chai thangnani bebosta khlaijak ba chai thangbaidi. Belai tongthogo tini norokno nugwi. Chwng chini hoda okra rok bagwi jara dirgho din politics bai tongnai, social activities bai tongnai rok, chwng norokno teibo swkangno borom rinani muchungo hai se. Kintu a sep manya hai se. O aswk thaio chwng aswk manya hai se. Chwng aswknani bagwi election o bataio, chwng fail wngo, chwng phai manya. Ji chwng aswk kha, chwng kaisa siddhanto naharkha. Ebong siddhanto naharwi chwng aswk tongliya ble. Ang omo tini rajniti ni kok samani hai se. Ang khwnao, potrika bo nukha, media o nukha, state government bo hoda okra rokno honorarium rinani 2000 klai borok bo siddhanto naharjak, kintu siddhanto takbo karjokor wngya kho hai. Kintu chwngle siddhanto bo naharkha, Maharaj ni leadership o 5000 khai rinani chwng karjokor bo tini simi chengwi rikha. Omo wngkha kok bai uansukma bai samung khaimani chini. Ebong norokno kok rwo chwng, chwng oro chini executive council ni joto borom gwnang members rok, chini MDCs rok achukjak. Chwng sao jodi Tipraland jodi chwng manwi paikhe chini Greater Tipraland, Maharaj ni je imang, chini jotoni je imang, a Greater Tipraland jodi phaikhe chwng jedino mano, joto hoda okra rok bagwi tongthai no quarter bo chwng tangnai hai, borokno chwng kaham khai tongnani abo bebosta khai. Chini uansukmung omo, chini dopha tongna khe hoda ma tongnai. Onek borok ano proshno khaio, tangwi wansa rok khe jotono borok Bangali community sio, chwng Tiprasa rok khe tangwi thansa Tiprasa swi mai. Ang ani buji twi ma sao, haiya takhuk, chwng wngkha chini ekta Maharajani sasono tongjak se. Omo se ekta rastro agi. Tripura bagwi sadin rastro se bwla omo rajyo ya. Omo ekta rastro. Ekta rastro o bibinno hodani borok tongo. Abaino chwng kebo Debbarma sio, kebo Koloi sio, kebo Rupini sio. Jodio bui chwngno bagna chesta khe, ahai phano oro Halam tongo, Darlong tongo, kwbangma bosongni borok tongo. Chwng ekta rastroni borok, ar a rastrono sason khaio Maharaj. Kintu tabuk Bharot hayung ha kotor bai kwrwnglai se chwng kaisa rajyo hwnjak bai. Omo rajyo bai kaisa sadhin rastrono tulana khainani onek borok abo manya hai se. Phiyaba chini naharmung chwng thansa sara kintu chwng tei banchiliya. Chwng oro wng hayung ha kotoro darugwi tongna khai chwng thansa mangnai, chini thansa sara chwng tei banchi maliya. Chwng nugwi phaikha kwdwkma bosor romwi chini hodani okra rokno je political ni bokhorok hawi chini leaders rok ba kami amchaini lukurok chini hodani bagwi samung tangnairokno borom romani se nukjakliya. Hani bagwi chini Maharaja bar bar no sao, kami amchaini khoroksa member se chini hoda okra rok sai se borom mankuk sio society o. Nini je jaga invitation rojak kha hinkhe chini society o party no se torjak sio. Chini society, jaiti gosti, santai omo hai rokno torjaknai se kwrwi kha. Chwng party thansa khai hai hinkhe kobok laila ha, nimontron chalaila. Je omo hai chini society no swkaknani je twlwk twlwk khe process cholemani, omo chwng chini hoda rokni bisingtwi hoda okra rokno chwng romwi narwkya hwnkha hinkhe chini rajyo bo kwrwi, chini ha bo kwrwi wngnai. Hai hwnwi bo bubagra bar bar no sao, hai kheno chwng tini chini EC meeting o joto bai no bubagra samani no alochona khailaiwi chwng, borokno chwng borom rwwi chini society no chwng rak rwnani nangnai. Chini society, chini somaj rakha hinkhe chwng diso naimanai je chini hano chwng bo direction bai twlangwi development khai manai. Chini rajyono chwng development khai thani o chini hodani, chini community ni je bhumika tongo, omo koisa political party no khai maya. Jodi se society rok kwrak wngkha hinkhe, chwng chini je tabuk bui bai thwngjak tongmani bo haino Greater Tipraland pha wngthwng tei juda demand pha wngthwng, je chini rights tongmani no chini community ni leader rok jodi si joto no aware tongkha hinkhe, chwng tani maya khanai ba. Hani bagwi se chini uansukmung first priority chini community ni chief rok, chini hoda okra rok si chini rajyo o borom mani nanggrago. Hai hwnwi si chwng borom rwlaimani cheng. Tini bo je dophani bagwi, hodani bagwi samung khainai, je community ni bagwi samung khainai, boni paribarik obostha joto gwnang ya, chukya bo tongo, kintu hoda okra wngthwng, nini rai wngthwng, kasko wngthwng, boroni nogo kwbangma dignitaries, mane leaders rok kwbangma thangwi borok bai alochona khaini thangnai, communication cholenai. Hingkhe chwng status maintain khai maya wngo. Chwng borokno chai painani bebosta khaimani sano chini society ni head hin hojaknai rok si maintain khai maya wng thango. Hingkhe society ni development ni bagwi samung khainani hingkhe to onek khorsa asa jawa gari nini hani bagwi bwkha tongphano kwbangma society ni bagwi tangni muchungnai rok samung khaiwi maya.